Nos ta bai hiba un otro maneho pasobra nos no por sigui stimulá nos ekonomia pa semper. Ta algu ku bo ta hasi ora ku tin e krísis mas grandi. I bo finansas públiko bo no por keda stimulá bo ekonomia pa semper. Nos a bisa e ora ei, señor presidente, nos a bai elekshon sin un programa di partido. Señor presidente, bo ta tuma e parágrafo finansiero tur punto hinká den e programa di partido ei nos ta ehekutando na e momentonan aki. Nos a firma un akuerdo, Balanced Budget Accord, e promé dianan di Gabinete Mike Eman dos i, señor presidente, desde e momento ei e úniko kos ku nos a hasi ta hasi todo por todo pa kumpli ku e palabrashon aki. Ke men nos ta asumí nos responsabilidat pa finansas públiko. Nos ta asumí nos responsabilidat pa finansas públiko. E pueblo aki a vota pa un maneho riba finansas públiko. Esei ta e maneho ku ta wòrdu hibá. Hulanda no tin nada, absolutamente nada di bisa riba esaki, señor presidente. Hulanda no ta para responsabel pa debenan di pais Aruba. Aruba ta e úniko ku ta responsabel pa debenan di pais Aruba. Nos a laga un. E abogado di pais Aruba, no solamente di awo di gabinete Mike Eman, pero bou di gabinete Oduber, e mesun abogado semper a atende nos asuntonan financiero na New York, cu yama Allen and Overy. Nos a pidi nan traha un opinion legal pa nos, unda cu. Nos ke pa bo wak spesífikamente si tin un òf otro manera ku Hulanda por wòrdu poní responsabel pa nos debe. Señor Presidente, Allen Overy a bisa kategórikamente, Aruba ta e úniko responsabel pa e debe di pais Aruba. Bou di ningun sirkunstansia Hulanda por wòrdu poní responsabel pa esaki. Ke men, señor presidente, nos ta responsabel, nos ta tumando e desishonnan, pero Hulanda, señor presidente, ke a dikta riba e pais aki kon asuntunan ta wòrdu atendí. I esei ta lokual nos ta rechasá. I mi ta spera ku henter e Parlamento aki unánimamente ta bisa ku nos ta rechasá esaki. Ke mi ta komprondé e, ban bisa, e gana di bin ku un solushon, un komishon, señor Presidente, mi ta apresiá ku ta purba di pensa den solushon, señor Presidente, pero nos no por. Duna ningun hende e pensamento ku nan por disidí riba nos maneho finansiero, ku nan por disidí ku un desishon ku e Parlamento aki di Aruba a aprobá ku e pueblo Arubano nuebe luna pasá, pero nos a pierde tres aña pasá, nuebe luna pasá e pueblo Arubano a papia, e pueblo Arubano a papia, e pueblo Arubano bisa esaki ta e maneho, esaki ta e partido y esaki ta e lider ku nos kier pa goberná e pais aki pa e próksimo kuatro aña y esaki ta e programa di partido ku nos kier pa wòrdu ehekutá. Apesar ku di banda drechi di e sala aki por tin algun persona ku no ta di akuerdo ku e maneho, e pueblo Arubano a papia i esei ta lokual tur parlamentario tin ku sostené, den mi humilde opinion. Señor Presidente, esey ta e apoyo, Señor Presidente, cu no solamente awe nos a pidi, nos tin lunasnan, Señor Presidente, lunasnan ta papiando riba finanzas publico den Comision Financiero Economico, den e sala aki den vragenuur, den reunion publico, señor Presidente, continuamente, continuamente mi a pidi apoyo di e Parlamento aki pa nos sigui atende nos asuntonan den un forma autonomo. Atrobe esey no ta algo di awe, señor Presidente. Continuamente, tur cos mi a informa Parlamento, mi a comparti cartanan cu e Comision Financiero Economico, señor Presidente, mi a splica tur discusion cu tawata tin cu Hulanda di comienso te final, señor Presidente, tur momento. Mi ta kere no por tin ningun parlamentario den e sala aki cu por nenga cu na tur momento mi a informa e Parlamento aki riba tur desaroyo cu tur detaye, colo, holo, señor Presidente, di kico ta e discusionnan cu tin cu Hulanda, señor Presidente. Como tal, mi ta rechasa e pensamento cu nos no a pidi Parlamento aki apoyo prome cu esaki. Nos a pidi e Parlamento apoyo continuamente. Ora nos a trata presupuesto, señor Presidente, di pais Aruba, e discusion aki a bin dilanti. E discusion aki a bin dilanti y, señor Presidente, mi a pidi e Parlamento aki apoyo y e Parlamento a duna apoyo. 13 miembro di Parlamento a duna apoyo na e maneho finansiero. Señor Presidente, 13 asiento, un gran mayoria, 33.000 persona a duna e 13 parlamentarionan aki e apoderashon pa den 4 aña te ora tin próksimo elekshon disidí pa e pueblo arubano kiko ta e desishonnan ku tin ku wòrdu tumá. Esei ta demokrasia. Esei ta lokual nos tin ku defendé akinan den e Parlamento arubano, señor Presidente. Mi lo kompartí e kartanan, señor Presidente, ku Parlamento di Aruba. Mi lo kompartí tur karta, señor Presidente. Lokual lo sali hopi kla di e karta kartanan aki, señor Presidente, ta ku di parti di Hulanda ta bisa esaki ta lokual pa nos ta nesesario pa nos bai di akuerdo ku el a kuminsá, na mi na mi pa nos bai bèk, el a kuminsá, señor Presidente, na yanüari, e Parlamento aki, e pueblo arubano atrobe a duna aprobashon, apoderashon na mi persona pa por hasi un préstamo di 175 mion florin pa paga un debe di aña 2004 ku mester a wòrdu pagá bèk na mart, un debe ku mi kolega Sievinger ta bisa ku a wòrdu hasí dor di gabinete Oduber ta korekto. Un debe ku gabinete Oduber a hasi na 2004, nos a pidi apoderashon di e parlamento aki pa nos por paga, hasi un préstamo por paga e debe aki bèk i e interes, eksklusivamente interes di e promé tres luna. Ora nos a manda petishon pa aprobashon pa un préstamo internashonal ku segun statüt di parti di Reino Hulandes ta un marginale toetsing, esaki ta wòrdu konfirmá tambe dor di Minister Plasterk den Konseho di Minister di Reino na febrüari, un marginale toetsing, señor Presidente. Hulanda no ta para garantia, Hulanda no ta responsabel, pero e statut ta bisa ku ora bo bai merkado internashonal, pa bo evitá ku un di e paisnan por ta ta bisa mi ta bai fia plaka fei Iran, anto despues Iran pone Aruba òf Reino den bèrgwensa. Pa e motibu ei e punto ei a wòrdu hinká den statut segun e toelichting. Nos den kuadro ei. Ora nos a hasi e petishon, señor presidente, di parti di Hulanda a bisa pa mi bai di akuerdo ku e préstamo aki, òf no e préstamo aki, e e aprobashon pa abo, esta Aruba, por hasi préstamo, den e kaso aki na New York. Pa nos por bai di akuerdo kuné, nos kier pa Aruba bai di akuerdo ku tres kondishon. I e tres kondishonnan ku nan a pone den nan karta di sinku di februari 2014 ta, un presupuesto aprobá Promé di mei 2014, unda ku no solamente pa 2014, pero te 2017 e presupuesto ta strukturalmente i materialmente den balanse, signifikando un kresementu di debe di 0%. E den desaroyá Medidanan adishonal konforme ku lokual IMF ta bisa ku e medidanan ku abo tin ku tuma i ku abo ta bai di akuerdo pa un di tres persona evaluá e presupuesto aki. Esei ta segun. Gobierno Holandes Minister Plasterk ta bisa manda un carta na mi persona bisa mi esaki. Awo un palabracion señor Presidente na Hulanda nan ta bisa un wilsovereenstemming tussen twee partijen. Esey ta un afspraak, palabracion. Dos partido tin cu bay di acuerdo pa asina tin un palabracion. Aruba señor Presidente a contesta. E minister Plasterk cu pa nos, pa e gobierno di Aruba, e punto di salida pa maneho financiero pa e proximo cuatro aña ta locual nos a palabra cu nos votadonan, locual e pueblo Arubano a vota p'e. Mi ta lesa e zin, señor presidente. Het uitgangspunt hierbij is steeds duurzaam gezonde overheidsfinanciën conform de afspraken die hierover zijn gemaakt met onze lokale en internationale partners, rating agencies, de kiezer, e pueblo Arubano en de Staten van Aruba, e Parlamento di Aruba. Ke men m'a bis'ele, señor presidente, den mi karta di seis di februari ku nos no ta bai di akuerdo, nos no ta bai di akuerdo ku e liña di IMF. Nos no ta bai di akuerdo ku esei. Nos a bisa, señor presidente, no solamente Hulanda, Nos a bisa nos rating agencies, ora nan bin Aruba nos a bisa nan kiko ta e maneho. E maneho ta esun ku nuebe minister di gabinete Mike Eman dos a firma y e lider di fraccion di avp a firma hunto ku nos. Esey ta e maneho financiero ku nos ta bay hiba. Bo por wel di bula riba, bula abou, Esaki ta e maneho financiero cu nos ta bay hiba. Pasobra nos ta haci locual e pueblo Arubano kier pa nos haci, no locual e pueblo Hulandes kier pa nos haci. Señor Presidente, continuamente, continuamente nos ta bisa esaki ta e maneho financiero. Standard and Poor's, Señor Presidente, na maart a bin Aruba y despues recien mei, april a bin atrobe. Nos a mustra nan e maneho. No solamente nos a mustra nan e maneho, pero nos a mustra nan e decisionnan cu nos a tuma, señor Presidente, den tempo record, conforme cu locual nos a palabra cu e pueblo Arubano y despues, señor Presidente, nan a traha un rating, señor Presidente, di pais Aruba y nan a bisa, Si bo sigui hasi lokual bo a palabrá ku bo pueblo, si bo sigui hasi lokual bo a palabrá ku bo pueblo, No solamente nos ta mantené bo rating, nos ta bai mehorá bo rating. Nos ta mehorá bo rating, señor presidente. Esei saki ta e palabrashon, palabrashon ku pueblo Arubano. Nos ta splika Hulanda, nos ta splika Standard and Poor's, nos ta splika Fitch, nos ta splika IMF aki un rato, señor presidente. Ken ku bin Aruba, nos ta bisa nan, esaki ta e maneho ku nos a palabrá ku nos pueblo, esaki ta e maneho ku nos ta bai hiba e kuatro añanan nos dilanti. Awor, señor presidente, M'a pone bon kla riba papel tur karta, tur karta, señor presidente, na Hulanda m'a keda bisa e mes, mes, mesun kos. I señor presidente, manera ta bisa na hulandes, doodleuk, doodleuk, mi ta haña un karta un dia despues, òf un par di dia despues, Sí, señor Iroskin, manera cu nos a palabrá, dia un di mei presupuesto mester ta cla, bo mester sigui e maneho di IMF, nos a palabrá esey y tin un presupuesto balansá den tur e cuater añanan aki. Señor Presidente, nunca di mi bida mi a bay di acuerdo cu esey. Nunca di mi bida mi a bay di acuerdo cu esey, señor Presidente. Nan ta mentiroso Flagrante, señor presidente. Nan ta mentiroso flagrante, señor presidente, y e pueblo Arubano ta haña tur e cartanan di mi, señor presidente, pa confirma esey, señor presidente. Nan ta mentirosonan flagrante, señor presidente, y nos no ta acepta esey. Nos no ta acepta. Bo no por viola derecho di un pueblo, señor presidente. Bo no por gewoon bisa algo ta un palabracion. Mientras mi no a palabr'é ningun momento, señor presidente. Rijksministerraad, señor presidente, nos tin e notulennan di Rijksministerraad di kuminsamentu di febrüari, señor presidente. Señor presidente, Rijksministerraad di Pais Aruba, di, sorry, di Reino Hulandes, notulen. Ningun kaminda, señor presidente, ningun kaminda ta wordo poni IMF nul procent 2014, ningun kaminda, señor presidente. Sin embargo, nan ta gewoon scoge, señor presidente, pa gaña, gaña, señor presidente. Nos no por acepta esey, nos no por acepta esey. E parlamento aki tin cu rechasa. Señor Presidente, esaki y atrobe, Señor Presidente, nos a manda, despues cu nan a manda nos un carta, bisa esaki ta palabracion, Señor Presidente, nos a manda nan un carta un siman despues, Señor Presidente, y nos a cuminsa claro di biaha skibi e carta, Señor Presidente, pero un siman despues nan a haña un carta y mi ta bisa nan, Señor Presidente, in uw brief de dato 11 februari maakt u melding van drie punten waarover in de Rijksministerraad van 7 februari 2014 is besloten. Diezelfde drie aandachtspunten heeft u ook in uw brief van 5 februari 2014 aangehaald. In mijn antwoord van 6 februari 2014 ben ik ingegaan op deze aandachtspunten en heb ik aangegeven dat het uitgangspunt van Aruba, uitgangspunt di e pueblo Arubano, ta duurzame, gezonde overheidsfinanciën te garanderen conform het Balanced Budget Akkoord zoals ondertekend door leden van het kabinet Mike Eman ii en de voorzitter van de regeringsfractie. Señor Presidente, tur karta ta konfirmá lokual nos a palabrá ku Hulanda. Palabrashon ta dos partido ta hasié, no un abusador di poder na Hulanda ku ta kere pasobra nan tin diesinko miyon hende ku nan ta bin disidí kiko ta palabrashon. Esei no ta un palabrashon. Palabrashon ta dos partido ta yega na dje, señor presidente. I señor presidente, dia diesinko di mei, dia diesinko di mei, señor presidente, m'a manda nan un karta atrobe. I señor presidente, den e karta di diesinko di mei, señor presidente, Mi ta bisa nan, mi ke informá nan, mi ta duna nan un update riba e maneho finansiero. riba e desishonnan ku nos ta tumando, riba kon nos ta atendiendo ku e temanan aki, señor presidente. I nos ta bisa nan tambe, señor presidente, nos ta proponé komo un pueblo, un gobièrnu aprobá dor di e pueblo arubano, señor presidente, nos ta hasi un proposishon na e gobièrnu hulandes i nos ta bisa, nos ta duna pa promé biaha, nos ta pone riba papel kon nos ta dispuesto di duna kontenido na e palabrashon tambe, pasobra nos a bisa e maneho finansiero ku nos a palabrá ku nos pueblo no ta niun problema pa ken ku ta bin Controla cu nos ta haci locual nos a cumpli cu nos pueblo. Esey ta trabao di Parlamento, pero mi no tin problema pa ken cu ta biwaki tambe, señor Presidente. Nos a bisa nos ta duna e onafhankelijke beoordeling cu e rest di cartanan, señor Presidente, cu Parlamento lo ricibi. Mi ta bisa, señor Presidente, cu e onafhankelijk, onafhankelijk, no solamente di Hulanda, no di Aruba so, pero di Hulanda tambe, E onafhankelijk beoordeling konhuntamente, konhuntamente nos tin ku disidí esei. I atrobe, señor presidente, nos a pone esaki riba papel, nos a bisa, tende, e palabrashon ku nos a hasi ku ta bai bin un onafhankelijke beoordeling, esaki ta e forma ku mi ta proponé pa nos duna kontenido na dje. I señor presidente, Mi kier pa señor Baker pasobra el a haci pregunta riba e tema aki y esaki mi a splica Parlamento tambe. E proposicion cu nos a haci ta Interim Fiscal Council. Nos a bisa den e carta aki, nos a bisa cu nos ta propone pa un Interim Fiscal Council haci e evaluacion di e begroting, di e meerjarenraming, di e meerjaren maatregelennan ku ta nesesario pa kumpli ku e palabrashon ku nos a hasi ku nos pueblo. Nos a hasi palabrashon, nos a bisa sierto momento, nos ta bisa de Interim Fiscal Council zal dienen te worden bijgestaan door een secretariaat en technische werkgroepen. Technische bijstand vanuit bijvoorbeeld de Inspectie Rijksfinanciën of het Centraal Planbureau zal zeker in deze fase grote toegevoegde waarde kunnen hebben. Ke men, boso tin institutonan na Hulanda, manera Centraal Planbureau, Inspectie Rijksfinanciën ku lo por duna nos un sosten na e evaluashon di e presupuesto ku nos tin ku hasi. Nos a proponé. Ik verzoek u, dje sinku di mei 2014, Ik verzoek u dan ook om de verlening van deze ondersteuning te overwegen. Por fabor konsiderá duna e sosten na e proseso aki, señor presidente. Over de mogelijke invulling riba e yenamento di e e palabrashon aki, over de mogelijke invulling van deze technische bijstand zou de beoogde voorzitter van deze interim council, fiscal council op korte termijn met uw ambtenaren in gesprek kunnen treden. En toen ken de beoogde voorzitter di e Fiscal Council Arubiano, señor presidente, nos a proponé, pero nos no pone den karta pa nos no ningun hende sinti nan mes ofendí, pero lokual nos a proponé ta señor Hassanali Meran, e persona ku a lanta e Banko Sentral di pais Aruba na aña 86, señor presidente, ku a wòrdu aserká e tempo ya pa Libertador Betico Croes, señor presidente, promé ku e elekshon, señor Hassanali Meran a a wòrdu pidí dor di Libertador Betico Croes pa lanta e Banko Sentral di pais Aruba, pasobra e tempo ya tabata tin rekomendashonnan pa no bin un Banko Sentral di Aruba, pa bin pais Aruba pero Banko Sentral di Antias. I señor Betico Croes a bisa absolutamente ku nò. Nos no ta bin ku un ban, nos no ta bai forma parti di Banko Sentral di Antias. Nos ke un Banko Sentral Arubano. Anto señor Hassanali Meran ku traha na IMF a wòrdu aserká dor di Libertador Betico Croes pa lanta e Banko Sentral aki. Elekshon a pasa, señor presidente, a wòrdu formá un otro gobièrnu ku mep e tempu ya no ta ta den i señor Henny Eman a. aproba pa e plan continua y e Banco Central Arubano worde lanta door di señor Hassanali Merano. Ke men ta un persona cu tanto mep como avp tin confiansa den dje. Ke men, señor Presidente, pa nos e ta un persona independiente, un persona independiente den caracter, den reputacion, Den trayectoria, señor Presidente, y confiansa di tur hende akinan na Aruba y sigur, señor Presidente, suppose di tin confiansa di tur partido di di e pais aki. P'esey nos a acerca señor Hassanali Merano. E no ta un hende cu ken cu ta, ami of fraccion di avp of fraccion di mep, nos Prome Minister, ken cu, niun hende por bis'é kico pa haci. E ta un persona independiente. P'esey e ta carga respet di tur hende, señor Presidente. E ta e persona. Ku nos a proponé pa duna kontenido na e palabrashon ku a wòrdu hasí pa un evaluashon independiente di e presupuesto, meerjarenraming, meerjarenmaatregel, konforme e palabrashon ku nos hasi ku e pueblo Arubano. No Hulanda, IMF, lokual nan kier, lokual e pueblo Arubano vota p'e. Esei nos no tin ningun problema pa laga wòrdu evaluá dor di un grupo independiente i den e kaso aki atrobe nos a proponé señor Hassanali Bram. I nos a bisa nos ta dispuesto di envolví boso den e evaluashon akinan. Nos ta dispuesto di envolví boso. E persona aki ta dispuesto di bai Hulanda, Bai papia ku boso di kon e evaluashon independiente aki tin ku tuma lugá. Nos ta dispuesto di laga Inspectie Rijksfinanciën, mi ke no tin un mi no tin un institushon den Reino Hulandes ku ta mas kruel riba maneho finansiero, señor presidente, i mas bakiá ku Inspectie Rijksfinanciën. Nos a bisa nan, si boso kier Inspectie Rijksfinanciën por ta parti di e sekretariado di e komishon aki, señor presidente. Centraal Planbureau tambe, ningun problema. Laga señor Meran diskutí ku boso. No ta por nada ma laga habrí tambe otro nòmbernan. Mi no yena otro nòmbernan pasobra mi ta asta dispuesto di kombersá ku boso riba ken ta e otro nòmbernan den e komishon. Pa bos tin konfiansa ku e proseso ta kana korektamente, señor presidente. Dje sinku di mei 2014. Kiko ta pasa 28 di mei 2014, señor presidente? E abusadornan hulandes, señor presidente, di e gobièrnu hulandes, mi no tin otro palabra p'e, señor presidente. No tin otro palabra p'e, señor presidente. E ta manda un kaarta, In de afgelopen weken is er intensief contact geweest over de financiën van het land Aruba. In alle contacten was leidend voor mij de besluitvorming in de Rijksministerraad van 7 februari jongstleden. Dit betroffen de volgende afspraak. E mesun tres palabras puntonan ku mi a bisa nos no ta di akuerdo kuné, señor presidente. Een Een uiterlijk 1 mei aanstaande vastgestelde begroting met daarbij tevens een meerjarenraming die ook in meerjarenperspectief structureel en materieel in evenwicht, daarin verwerkt additionele maatregelen om het genoemde begrotingsevenwicht te herstellen met in ogenschouw de eerdere IMF-advisering. Señor Presidente, ta bini un kos ku algo tin un palo dilanti nan kabes, señor Presidente. Increíble, señor Presidente. Increíble. Increíble, señor presidente. No tin otro palabra. Increíble. Nos a bisa nos no ta de acuerdo cu e puntonan ey. Nos a bisa locual ta nos maneho financiero ta locual e pueblo Arubano a vota p'e 27 di september 2013. 33 mil ciudadano a bisa esaki ta e maneho cu tin cu worde hiba. Esei nos ta dispuesto di ehekutá. Nos no ta dispuesto di ehekutá maneho di IMF etc. Señor Presidente, e no ta e úniko opshon pa sigurá finansas públiko sostenibel riba largo plaso. Standard and Poor's, señor Presidente, ta konfirmá ku esei no ta e úniko manera pa manehá finansas públiko sostenibel riba largo plaso. Standard and Poor's ta bisa, Señor Presidente, e palabrashon ku bo a hasi ku e pueblo Arubano, si bo ehekut'é manera bo ta bisa, nos ta bai mehorá nos bo rating, Señor Presidente. Esei ta lokual nos ta dispuesto di ehekutá. Nos no ta dispuesto di ehekutá. IMF, Nul procent, 2015, 1% overschot, despues nos no ta dispuesto di hacié. Señor Presidente, Hulanda mirando cu nos no ta dispuesto di ehecuta e maneho cu e nos a palabra cu e pueblo Arubano, Señor Presidente, ta bisa e ora e unico cos cu nos ta bay haci, nos ta bay bin cu un Koninklijk Besluit contra Constitucion, contra tur regla internacional y nos ta bay impone IMF, nos ta bay impone, Señor Presidente, CFT, cu, Señor Presidente, tur e lunanan aki nos a bisa nan bao di ningun circunstancia nos ta bay di acuerdo cu CFT. Nos CFT, referendum, dos tercera parti di Parlamento di Corsou y Sint Maarten, 4 biyon na schuldsanering, 2% di interes, nos no kier keda cune, Señor Presidente. Esey nos a bisa nan. Pero nan ta keda pushele den e lomba di nos pueblo, Señor Presidente. Nos a bisa nan no, nos no ta dispuesto. Y toch, Señor Presidente, nan ke impone riba e pueblo Arubano, Señor Presidente. Y p'esey, p'esey, Señor Presidente, awe nos Prome Minister Mike Eman como un lider di e pais aki, Señor Presidente, a bisa over my dead body cu boso ta bin impone un Koninklijk Besluit, impone medidanan cu nos no ta di acuerdo cune, Señor Presidente. Y p'esey henter e pueblo Arubano y e Parlamento aki tin cu sostene nos lider, e lider cu e pueblo aki a vota p'e, Señor Presidente, dia 27 september, nos tur tin cu sostene, pasobra bo no por impone, bo no por impone palabracionnan riba nos pueblo, bo no por impone medida riba nos pueblo. Señor Presidente, e pueblo aki ta dicidi cua partido y cua medida y con esaki ta sosode, Señor Presidente. Ningun otro manera. Y Señor Presidente, atrobe mi ta kere nos no tin cu perde ningun tempo, Señor Presidente. E mensahe mester ta hopi cla. Nos ta sostene e pueblo Arubano pa sigui dicidi e destino y futuro di nos pais of nos no ta di acuerdo cu esaki. Y señor Presidente, mas cu tur partido y mi ta haci un apelacion directo na e partido cu den su nomber ta papia di democracia real, señor Presidente. Democracia real. No tin un democracia mas real cu e democracia cu e pueblo a vota p'e dia 27 di september, anto cu nos ta ehecutando e maneho ey, señor Presidente. Nos a, e pueblo Arubano a papia. E pueblo Arubano a papia. As simple as that, señor Presidente. E pueblo Arubano a papia. 27 di september 2013 a pone un parlamento, a pone un maneho financiero, a pone un gabinete y esey ta locual nos ta ehecutando, señor Presidente. No por tin duda, esaki ta democracia, señor Presidente. Cualkier otro cos ta tirania, ta colonialismo, señor Presidente. No tin otro palabra. Mi tin, mi sa cu tin hende ta bisa, dicon welga di hamber, señor Presidente? Dicon Prome Minister a bay den un extremo asina di welga di hamber? Pasobra e coki ta democracia. Hendenan a sangra, hendenan a muri pa logra democracia den nos pais. Bo no por lag'é un banda, señor Presidente. Bo no por pon'é un banda, señor Presidente. No por. No por, señor Presidente. Y p'esey, señor Presidente, e Parlamento aki tin cu sostene democracia. A pesar di kisas cu bo no ta di acuerdo cu e maneho, bo lo ta kier un otro maneho, pero pueblo papia, señor Presidente, pueblo papia a dicidi esaki ta e maneho. Esaki ta e maneho cu e pueblo Arubano a vota p'e. y nos tin cu cumpli cune, señor Presidente. Vox populi, vox Dei, señor Presidente. Voz di pueblo ta voz di Dios. No tin ningun espacio pa interpretacion den esaki, señor Presidente. Y esey ta locual nos tur akinan tin cu para p'e, señor Presidente. P'esey nos tin cu sostene nos Prome Minister, señor Presidente, y p'esey nos tin cu rechasa colionalismo, señor Presidente. No tin otro palabra. Colonalismo, señor Presidente. Hulanda no por dicidi riba maneho cu e pais aki ta scoge pa hiba. E pueblo Arubano a papia, señor Presidente. Esey ta locual nos tin cu pronuncia nos mes, señor Presidente, riba dje awe. Esey ta locual nos tin cu pronuncia nos mes riba dje awe. Ma tende cu tin apelacion pa nos Prome Minister rechasa of leu mai e welga di hamber y bay comision. Señor Presidente, esun cu ta kere cu Mike Eman ta bisa un cos y despues no ta bay haci'e, señor Presidente, el a bisa e ta keda sinta eynan, e no ta bay come, si e mester muri e ta muri, te ora e presupuesto worde firma, señor Presidente, y esey locual nos tur tin cu para tras di dje, nos tur aki den tin cu para tras di dje, señor Presidente, y para banda di dje tambe, señor Presidente, y esey, señor Presidente, ta tur cos, no tin nada mas, señor Presidente, democracia of nada. Masha danki.